sobre o pesquisador negro y academia. Lo que voy a hablar es sobre el investigador negro y la academia. A ideia de objeto branco. La idea de objeto blanco. Objeto de pesquisa branco. Objeto de investigación blanco. Eu vou falar de autoproteção branca. Voy a hablar también de autoprotección blanca. Autoproteção branca na academia. Autoprotección blanca dentro de la academia. E por fim, falarei sobre branquitude crítica e acrítica. Y finalmente hablaré de blanquitud crítica dentro de la academia. O que não for possível falar pelo texto fica para as perguntas que virão. Y lo que no fue posible hablar dentro por el texto quedarán pendientes dentro de las preguntas que se formularán. Começo com uma poesia. Comenzaré con una poesía. Poesia chamada Pesquisador Negro, Objeto Branco. Investigador Negro, Objeto Blanco. É de autoria do Lourenço Cardoso, de minha autoria. Autoría propia, Lourenço Cardoso. Branco, que é branco mesmo, quando é homos Blanco. acadêmicos. Branco, que é branco mesmo, quando é homos acadêmicos. Blanco, que es blanco mismo, cuando es homus académicos. Odeia negro pesquisador. Odia al negro investigador. É o cúmulo o sujeito pesquisar o próprio objeto. Es el cúmulo, el sujeto investigar el propio objeto. Pior cúmulo é pensar o branco enquanto objeto. Peor cúmulo es pensar al blanco en cuanto objeto. Mas se objeto for, pero si fuese objeto, que seja objeto do branco. Que sea objeto del blanco. Está proibido. Está prohibido. Pesquisador negro, objeto branco. Investigador negro, objeto blanco. Branco, que é branco mesmo. Blanco, que es blanco mismo. Odeia ser rato de laboratório. Odia ser rata de laboratório. Foi uma poesia do Lourenço Cardoso que eu escrevi em 2007. Esta poesía de mi autoría la escribí en 2017. 2007, perdón. Agora eu vou tratar de um tópico chamado a academia, o branco cabeça e o negro corpo. Ahora voy a pasar al tópico la academia, la cabeza blanca y el cuerpo negro. Provavelmente só esse tópico que eu vou trabalhar nesses 3 minutos que restam. Probablemente este será el tópico que voy a tratar en estos 3 minutos que restan. Na sociedade brasileira, os brancos estão em todos os lugares. En la sociedad brasileña, los blancos están en todos los lugares. A cultura ocidental, racializada, construiu socialmente o lugar do negro e o lugar do branco. La cultura occidental racializada construyó socialmente el lugar del blanco y el lugar del negro. O espaço de prestígio social é branco, o de falta de importância, negro. El espacio de prestigio social es blanco y el de falta de importancia, negro. O lugar do mestre, lugar do branco. Y el lugar del maestro, el lugar del blanco. O lugar do aprendiz, lugar do negro. Y el lugar del aprendiz, el lugar del negro. No que se refere ao lugar do negro enquanto aprendiz, o negro seria um aprendiz
impossibilitado de ser mestre? En lo que refiere al lugar del negro en cuanto aprendiz, el negro es aprendiz impossibilitado de ser maestro. Ou aprendiz que somente tem a função / obrigação de ensinar o aprendiz a permanecer na condição subalterna? El aprendiz que se somete tiene la función / obligación de enseñar al aprendiz a permanecer en su propia condición subalterna. Ao subordinado deve ser ensinado o seu lugar pelo próprio colega. Al subordinado se le debe enseñar el lugar de su propio colega. A lógica colonialista persiste. La lógica colonialista persiste. Portanto, o doutor negro é uma exceção ao seu lugar de negro. Por lo tanto, el lugar del doctor negro es una excepción, en tanto su lugar de negro. As exceções são previstas na sociedade racista. Las excepciones son previstas dentro de la sociedad racista. Confirma a regra. Confirman la regla. Questão: o que deve ser ensinado pelo mestre que é exceção? O mestre negro deve ensinar. O que deve ser ensinado pelo mestre que é exceção? La pregunta sería, ¿qué es lo que debe ser enseñado por el maestro que es la excepción? O que o mestre negro deve ensinar ao aprendiz negro? ¿Y qué es lo que el maestro negro debe enseñar al aprendiz de paridad racial negro? A lição que deve ser aplicada é a pedagogia do cárcere. La lección que debe ser aplicada es la pedagogía del encarcelamiento. Isto é, se conformar com as grades. Esto es, conformarse con las reglas. Que nós brasileiros não conhecemos Angola, Moçambique, Cabo Verde, por exemplo. Es evidente que no conocemos Cabo Verde, Mozambique, Guiné. Existe algo ainda mais grave. Y existe algo aún mucho más grave. O Brasil não se conhece. Brasil no se conoce a sí mismo. A academia brasileira não conhece o Brasil. La academia brasileña no conoce al propio Brasil. O Brasil acaba sendo São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador. El Brasil, para esto, termina siendo Sao Paulo, Río de Janeiro y Salvador. Se eu for mais generoso, coloco outras regiões. Si fuese un poco más generoso, yo colocaría otras regiones. Então, o Brasil não conhece o norte, o nordeste, e não conhece nem o sudeste, o sul. Entonces, Brasil no conoce el norte, el nordeste, el sudeste, el sur. E o que são os acadêmicos brasileiros? Y lo que son los académicos brasileños, Eles são imitação. ellos son imitaciones. Imitação dos Estados Unidos. Imitaciones de los Estados Unidos. Imitação de Paris, não necessariamente a França. Imitaciones de París, no necesariamente Francia. Imitação da Alemanha. Imitación de Alemania. E quem são esses brasileiros? ¿Y quiénes son estos brasileños? São desses espaços que eu citei.
Son justamente de esos mismos espacios que yo cité, E são eles os professores, que son ellos mismos los profesores, que vai ensinar os universitários das universidades de todo o Brasil que van a enseñar a los universitarios dentro de las universidades de todo el Brasil a serem imitação da imitação. a hacer una imitación de la imitación. Portanto, estamos muito longe de conhecer a América Latina para além do Brasil, para conhecer os países africanos, de língua, entre as línguas, também a língua portuguesa, devido ao nosso complexo de vira-lata. En ese sentido, estamos muy lejos de conocer a América Latina toda o conocer algunos otros países, mismo teniendo la lengua portuguesa en común. Y debido a esto, nuestro problema de volvernos, desculpe, o vira-lata, eu não sei como traduzir. É falta de amor próprio. Falta de amor próprio. Quem não se valoriza? Complexo vira-lata é falta de amor próprio. É um cachorro que não tem valor. Complejo de autoestima, não seria? Aí, tô ligado, desculpa. Os especialistas brancos. Quanto aos especialistas brancos do negro e dos, entre aspas, indígenas. Los especialistas de los negros y, entre comillas, de los indígenas. Os especialistas brancos dos próprios brancos. O especialistas blancos de los propios blancos. Isto não é um problema. Este no es el problema. O problema é que se eles serem únicos. El problema es que ellos se autodeterminan como únicos. O problema é que eles não admitem serem criticados pelo não branco. El problema es que ellos no admiten ser criticados por personas no blancas. E agora acabo sendo criticado pelos YouTubers. YouTubers negros e negras. Sendo criticado por los YouTubers. E o problema não é o YouTuber, o problema é um negro. El problema no es el YouTuber, el problema es el negro. E a questão da intelectualidade negra. Y la cuestión de la intelectualidad negra. Todos os temas do mundo nos pertencem. Todos los temas del mundo nos pertenecen. Sabemos disso. Travou? Parece. Y lo sabemos. Então, todos os temas do mundo nos interessam. Entonces, todos los temas del mundo nos interesan. Não apenas temas relacionados a negro e África. Não solo relacionados. Pode repetir mais uma vez a intelectualidade negra se interessa por todos os temas do mundo, não apenas os temas relacionados a negro e África. La intelectualidad negra se interesa por todos los temas del mundo y no únicamente con los temas de los negros y África. Estamos cientes disso, estamos caminhando para isso, por isso aumenta a atenção da branquitude acadêmica. Estamos conscientes de ello, estamos caminando por ello y es por eso que aumenta la atención con respecto a la intelectualidad blanca. A tensão é importante, o conflito é importante.
La tensión es importante, el conflicto es importante. O silenciamento é a morte do negro escondida. El silenciamiento es la muerte del negro, pero escondida. O silenciamento é a morte da negra ocultada. El silenciamiento es la muerte de la negra ocultada. O que nós conhecemos como harmonia racial ou lusofonia é isto. Lo que nosotros conocemos como armonía racial o lusofonía es justamente esto. Então é isto, por enquanto. Ô Dani, vamos para o ponto 4, branquitude crítica, ok? Gisela, mais algumas perguntas? Tudo bem. Um momento. Dani, você está no ponto 4? Estou. Agora, branquitude crítica e a crítica, que acho que foi o primeiro texto que a Gisela deve ter conhecido o meu trabalho, esse texto, esse conceito. Bien. Ahora el punto 4, blanquitud crítica y blanquitud acrítica, que me parece ese fue el primer texto por el cual Gisela conoció mi trabajo. De fato, definir branquitude crítica como aquela pertencente ao indivíduo e grupos brancos que desaprovam publicamente o racismo. De hecho, he definido blanquitud crítica como aquella perteneciente al individuo blanco, al individuo o grupo de blancos que desaprueban públicamente el racismo. Por outro lado, nomeei branquitude acrítica a identidade branca, individual ou coletiva que argumenta a favor da superioridade racial. Por otro lado, he nombrado blanquitud acrítica a la identidad blanca individual o colectiva que argumenta a favor de la superioridad racial. Para ilustrar, diria que alguns pesquisadores e ativistas brancos antirracistas exemplificam a branquitude crítica. Para ilustrar esto, yo diría que algunos de los investigadores y activistas blancos antirracistas ejemplifican esta blanquitud crítica. Enquanto brancos de pensamento ou pertencentes a grupos de ultradireita ou grupos ou integrantes de grupos neonazistas, como membros da Ku Klux Klan, outros brancos que comungam a ideia de superioridade racial, mesmo em silêncio, representa a branquitude acrítica. Mientras que los blancos de pensamientos y o pertenecientes a grupos de ultraderecha o integrantes de grupos neonazistas, miembros de la Ku Klux Klan, otros blancos, así como otros blancos que comulgan con la idea de la superioridad racial, aún siendo esto en silencio, representan la blanquitud acrítica. Em relação ao critério de distinção, levei em consideração o seguinte fenômeno. En relación al concepto de distinción, llevé a consideración el siguiente fenómeno. Nem sempre aquilo que é aprovado publicamente é confirmado no espaço privado. No siempre aquello que es aprobado públicamente es rectificado en el espacio privado. No ambiente particular, por vezes, opiniões ou teses podem ser desmentidas, ironizadas, minimizadas. Dentro del ambiente particular, muchas veces las opiniones o algunos argumentos pueden ser desmentidos, ironizados o minimizados. Especialmente quando se trata de questões referentes ao conflito racial. Especialmente cuando se trata de cuestiones referentes al conflicto racial. Quando propus o conceito em 2008,
Cuando propuse este concepto en el 2008, a ideia central era destacar que não estávamos pensando a identidade branca de ultradireita. la idea central era destacar que no estábamos pensando la identidad blanca de la ultraderecha, por causa da dificuldade metodológica de alcançar essas pessoas. esto debido a la dificultad metodológica de alcanzar a estas personas. Dani, eu já vou para outro parágrafo, ok? Vou pular para outro parágrafo. Tá. Atualmente, a internet começa a revelar a branquitude acrítica de forma mais recorrente. Actualmente, el Internet comienza a revelar la blanquitud acrítica de forma más recurrente. Muitos brancos motivados pelo suposto anonimato têm praticado o racismo que antes escondia. Muchos blancos, motivados por el supuesto anonimato, vienen practicando el racismo que antes se escondía. Abriu-se a caixa de Pandora. Se abrió la caja de Pandora. Vivemos uma onda reacionária nesses últimos anos. Estamos viviendo una ola reaccionaria en estos últimos años. Isso resulta em maiores possibilidades para estudar a branquitude acrítica, inclusive seu desejo de poder. Esto resulta en mayores posibilidades para estudiar a la blanquitud acrítica, inclusive su deseo de poder. A internet é a principal base de potencialização da branquitude acrítica no mundo. El Internet es la principal base de potencialización de la blanquitud acrítica en el mundo. Apontei a relação entre a internet e a branquitude acrítica também em 2008. Señalé la relación entre el Internet y la blanquitud acrítica también desde el 2008. Ô Dani, eu vou para o parágrafo que começa com Charlottesville, ok? Charlottesville, que é o último parágrafo, né? Tá ok. Charlottesville, estou mencionando um episódio que grupos de ultradireita branca entraram em confronto na rua com um grupo antirracistas. Charlottesville estuvo mencionando un episodio en que grupos de ultraderecha blanca entraban en conflicto con grupos antirracistas. Podemos entender o episódio como um momento em que a branquitude, a crítica, resolveu sair das redes sociais e partir para as ruas. Podemos entonces entender que este episodio como un momento en que la blanquitud acrítica resolvió salir de las redes sociales para entrar a las calles. Eles deixaram o enfrentamento virtual para o combate de carne e osso. Ellos dejaron el enfrentamiento virtual para el combate de carne y hueso. A questão que se coloca é a seguinte: tal fenômeno pode ocorrer no Brasil? Já está ocorrendo? La cuestión entonces sería la siguiente. ¿Este fenómeno podría ocurrir en Brasil o ya está ocurriendo? Então, agora, vou dizer só mais uma coisa. Esse meu texto, Branquitude Crítica, eu escrevi ele em 2008, provavelmente em 2007. Ele é válido até a entrada do Trump no poder. Na medida que o Trump entrou no poder, esse meu texto não vale mais como eu pensei. Eu estou esperando o atual presidente do Brasil sair, tomara que ele saia no próximo ano, para fazer uma outra análise que mudou com a entrada do Trump no poder e o que ocorreu no Brasil. Que eu digo, infelizmente, e uma das primeiras palavras, que deveria ter sido a primeira, a minha solidariedade às pessoas que morreram
vítima do Covid, eu perdi pessoas próximas. E aqui no Brasil está ocorrendo uma omissão do governo e o governo federal. Então, nossa solidariedade às pessoas que morreram pelo Covid, pessoas que não deveriam ter morrido se não tivesse o descuido. E quando eu falo descuido, eu estou sendo muito diplomático desse governo brasileiro. A questão da globalização, ela e a questão do vírus, ela é um exemplo prático dos efeitos da globalização perversa. La cuestión de la globalización del virus es un ejemplo práctico de la globalización perversa. Referência de textos, o Boaventura lançou um livro sobre a pedagogia do vírus, eu ainda não li, mas é uma referência pelo potencial intelectual do Boaventura que todos nós conhecemos. Boaventura lanzó un libro sobre la pedagogía de la pandemia. Isso. Y es una referencia por la potencia académica, o por la potencia que ya conocemos de las reflexiones de Boaventura. Eu penso que, para pensar em globalização, a minha referência é o Milton Santos. Mi referencia para pensar en la globalización es Milton Santos, que morreu, se não me engano, em 2001. que falleció en 2001, si no me equivoco. En 2001, perdón, si no me equivoco. Aí eu estou pensando num livro dele que ele escreveu, um livro de... Ele escreveu esse livro para que para que alcance um grande número de pessoas de maneira didática. Estoy pensando en un libro suyo que él escribió de forma muy didáctica para que alcanzara un gran número de personas. Por uma outra globalização. Por una otra globalización. O vírus. O vírus, ele chega no mundo através dos aviões, tecnologia do transporte. El virus, él llega en el mundo a través de los aviones, que es una tecnología del transporte. Classe média e classe média alta branca nos países ocidentais. Com a classe média branca, alta branca dos países ocidentais. Os brancos... Estoy hablando en portugués. Perdón, de clase media alta blanca de los países occidentales. O branco, classe média, não, classe alta, ele vai se tratar nos melhores hospitais, nos mais caros. El blanco de clase media, clase alta se va a tratar en los mejores hospitales, en los más caros. Só morrerá se não tiver jeito mesmo. Solo va a llegar a fallecer si no hay ninguna manera de salvarlo, digamos, desde la tecnología de esos hospitales más caros. Perfecto, perfecto. Aida Luz tiene una pregunta. Sí, buenas tardes. Bueno, mis preguntas surgen a partir también de la lectura que hicimos de su texto en uno de los seminarios con la profesora Gisela sobre la blanquitud. ¿Traducción? Ajá. No precisa. Sí. Okay. Bueno, sobre la blanquitud crítica y acrítica. Y me surgió la duda sobre la idea que está en su texto sobre, bueno, si entiendo bien que la blanquitud acrítica, la blanquitud acrítica no es racista porque parte de una superioridad racial. No sé si esa idea la ha ido transformando o se mantiene o no es así. Y otro punto que quería preguntar, bueno, en realidad son otras dos. En algún punto dice que para usted la cuestión no es el problema de raza, porque sí, como que quiere abolirla, o sea, que no, el problema no es, o sea, usted dice la abolición del concepto de superioridad atribuido a la idea de raza no es como el inconveniente. Entonces, ¿cómo se entendería la idea de raza desde su perspectiva?
Y una tercera pregunta es, con este momento donde los blancos acríticos han salido a la calle y al internet y a todo lado, ¿qué ha pasado, según usted, con la blanquitud crítica? Creo que a veces se ha buscado que haya como una mayor distancia entre quiénes son los críticos y los acríticos, pero que tanto, digamos, la blanquitud crítica ha empezado también a ocultarse un poco dentro de esa blanquitud acrítica, como para distanciarse, pero para no mirar sus propios pues, privilegios, ¿no? No sé si me hice entender en esa última pregunta. Você quer tradução e interpretação? Não, muito bem. Ela fez questionamento com base no que ela leu nos textos aí da Luz, né? E leu muito bem. Ella hizo una pregunta con base en cuestionamientos de lo que leyó en mi texto y lo leyó muy bien. Os meus trabalhos, eles têm uma perspectiva racialista. Mis trabajos tienen una perspectiva racialista. E na medida que tem uma perspectiva racialista, eu levo em consideração o conceito raça. Y en la medida que tiene una perspectiva racialista, yo tomo en consideración el concepto raza. Então, quando você leva em consideração o conceito raça, entonces cuando tomas en consideración el concepto raza, você mantém a raça, mas tem que abolir o racismo. Entonces tú mantienes la raza cuando tomas en consideración ese concepto, pero hay que abolir el racismo. Como se mantém a raça? ¿Cómo se mantiene la raza? Eu sou negro, eu me valorizo. Eu sou negra, eu me valorizo. E o meu valor não é melhor e nem pior do que o branco ou branca. Yo soy negro o yo soy negra y me valoro. Pero mi valoración, mi valor no es más ni menos que de una persona blanca o que de lo blanco. É a concepção racialista. Esa es la concepción racialista. Agora, o racismo. Ahora el racismo. Tem um princípio do superior e inferior. Tiene el principio del superior e inferior. O superior não existe sem inferior. Lo superior no existe sin lo inferior. Então, isso tem que ser abolido. Y eso sí hay que abolirse. É uma concepção racialista. Es una concepción racialista. A concepção de Frantz Fanon. La concepción de Frantz Fanon. Revolucionária. Revolucionaria. Marxista, existencialista. Marxista, existencialista. Nessa minha leitura. En esta mi lectura. Há possibilidade de outras leituras. Hay una posibilidad para otras lecturas. É abolir a raça. Hay que abolir la raza. Porque a raça vai ser sempre uma prisão do negro e do branco. Porque la raza siempre va a ser un encarcelamiento, una cárcel para lo negro y para lo blanco. Não há possibilidade daquilo que eu coloquei, desse racialismo e abolir a raça e o racismo. No hay posibilidad para aquello que yo mencioné. ¿Puedes repetir, por favor? Não há possibilidade de uma concepção racialista. Você tem que abolir a raça. No hay posibilidad de una concepción racialista. Hay que haber una abolición de la raza. A afirmação humana é com a abolição da raça. La afirmación humana es con la abolición de la raza. Na verdade, a minha tendência é mais essa do que a racialista. En realidad, mi tendencia es más esta última que la racialista. Mas os meus trabalhos, eu tenho que considerar que é uma concepção racialista. Pero tengo que considerar que en mis trabajos hay una concepción racialista. E minha atividade de ativista e quanto ativista é concepção racialista. Y mi actividad mientras activista también tiene una concepción racialista. Mesmo que o objetivo final seja a perspectiva do Frantz Fanon. Aunque el objetivo final sea la perspectiva fanoniana de Frantz Fanon. A questão
branquitude crítica e acrítica. La cuestión de blanquitud crítica y acrítica. Na verdade, En realidad, eu estava pensando no branco neonazista, yo estaba pensando en el blanco neonazi, que nós não estávamos estudando. que nosotros no estábamos investigando, estudiando. E eu estava apontando que era necessário estudá-los, Yo estaba señalando que era necesario estudiarlos que tinha que diferenciá-los. y diferenciarlos. Então, fora esse branco neonazista, todo mundo é branquitude acrítica. Entonces, más allá de este blanco neonazi, todos son blanquitud acrítica. Não, todos são branquitude crítica. Crítica, perdón, ok, al revés. Eu acho que fui eu que errei. Sí. É, Más allá de ese blanco neonazi, todo y- es blanquitud crítica. e essa branquitude crítica, ela E que essa esteve branquitude no crítica? poder, Estuvo en el poder utilizando as forças policiais, utilizando las fuerzas policíacas, matando os negros. matando a las personas negras. Mataram mais do que a branquitude acrítica. Mataron más que la blanquitud acrítica. Então, a análise é mais complexa. Entonces, el análisis es más complejo. Mas quando eu escrevi, eu criei dois conceitos gerais, bem gerais. Pero cuando escribí, yo creé dos conceptos generales, muy generales. Aí dentro desses conceitos gerais, as pessoas estão pensando outras coisas, Y dentro de esos conceptos muy generales, las personas están pensando otras cosas. até eu mesmo já estou pensando outras coisas para... Criei dois conceitos gerais, agora eu quero ser mais específico. Incluso yo ya estoy pensando otras cosas porque creé dos conceptos muy generales, pero ahora ya quiero ser más específico. E a história mudou com o Trump no poder, é uma outra análise mesmo. Y la historia cambió con Trump en el poder, realmente es un otro análisis. Algo que é importante destacar, Algo que es muy importante salientar, o destacar, conceito supremacismo branco, supremacia branca, que as pessoas gostam de trazer para o Brasil, el concepto de supremacismo blanco que a las personas les gusta traer para el caso brasileño e para a América Latina como um todo, y para América Latina en general como un todo, não cabe, não serve. no cabe, no sirve. A branquitude acrítica estadunidense não tem nada a ver com a branquitude acrítica latino-americana. La blanquitud acrítica estadounidense no tiene nada que ver con la blanquitud acrítica latinoamericana, Mesmo ela sendo o modelo deles. aunque sea su modelo. Eu queria falar um pouco mais sobre a questão da globalização, que foi a Nádia que colocou. Me gustaría volver a lo que Nadia puso y hablar un poco más sobre la cuestión de la globalización. Então, eu penso que o vírus, ele tornou evidente as desigualdades sociais. Me parece, creo que el virus volvió más evidente las desigualdades sociales. E uma das características dessas desigualdades estão também as raciais. Y como una de las características de esa desigualdad están también las desigualdades raciales. Então, o vírus chega na classe alta Entonces el virus llega a la clase alta e a empregada doméstica que trabalha na classe alta, y la empleada doméstica, la trabajadora doméstica que trabaja para la clase alta, negra, negra, é uma das primeiras pessoas a morrerem no Brasil. es una de las primeras personas que empiezan a morir en Brasil. São Paulo, São Paulo, por ejemplo, todo mundo sabia toda la gente sabía que ia aumentar o número de casos, que iba a crecer los números de casos, número de mortes, números de muertes, quando chegasse nos bairros pobres. cuando llegara a los barrios, a las colonias de los barrios pobres. Os bairros pobres se organizaram, Los barrios pobres se organizaron, como o caso de Heliópolis, em São Paulo, como caso de qué? o bairro de Heliópolis, em São Paulo, Como el barrio de Heliópolis en São Paulo, e minimizaram as perdas humanas. y minimizaron las pérdidas humanas. Mas, para o Sin embargo, governo, Para el gobierno, são pobres, son pobres, negros, negras, negros, negras. os povos originais da América, desse território que não era América, Los pueblos originarios de América, de ese pueblo que no era América, que estão morrendo. que se están muriendo. E eles só se comovem Y ellos solo se conmueven em frente às câmeras.
delante de las cámaras. E nem isso o presidente do Brasil faz. Y el presidente brasileño siquiera eso lo hace. Mas nada dele é elogiável. Pero no hay como halagarlo en ningún sentido. Nem o fato dele não ser hipócrita nesse caso. Ni siquiera el hecho de que él no sea hipócrita en este caso. Porque isso não leva ele à humanidade que ele não mostra ter. Sí, porque eso no lo lleva a ninguna humanidad que él de hecho no enseña a tener. É a palavra. La cuestión de Dani, cuerpo es la palabra. Corpo é um termo, um conceito. Cuerpo es un término, es un concepto. Eu estou falando corpo em português, você fala corpo em espanhol. Yo estoy hablando cuerpo en portugués, tú hablas cuerpo en español. Com a linguagem, nós nomeamos. Con el lenguaje nosotros nombramos. A classificação humana La clasificación humana leva o humano sair da classificação. lleva a que el humano salga de la clasificación. A classificação é colocar uma camisa de força. Clasificar es poner una camisa de fuerza. E o humano sai da camisa de força. Y humano sale de esa camisa de fuerza. Como é que eu vou classificar esses grupos humanos? ¿Cómo es que voy a clasificar los grupos humanos? De forma objetiva. De forma objetiva. Esse é branco, esse é negro. Ese es blanco, ese es negro. Sejamos objetivos. Ok, seamos objetivos. Isso em qualquer parte do globo. En cualquier parte del globo. Ou na maior parte do globo. O en la mayor parte del globo. Pensando na perspectiva ocidental. Pensando en la perspectiva occidental. Eu sou ocidental, estou falando de uma perspectiva ocidental. Yo soy occidental y estoy hablando de una perspectiva occidental. A forma mais objetiva para classificar branco é o corpo. La forma más objetiva de clasificar el blanco es el cuerpo. Olhamos o corpo. Miramos el cuerpo. Os corpos não são iguais. Los cuerpos no son iguales. O corpo caiu. El cuerpo se cayó. Vamos buscar uma forma mais objetiva. Vamos a buscar una forma más objetiva. Vamos para a cor. Vamos al color. Olhamos a cor. Miramos el color. As cores não são iguais. Los colores no son iguales. O meu olhar para a cor não é o mesmo o seu olhar. Mi mirada para el color no es el mismo, no es la misma mirada que la tuya. Na medida que eu vou envelhecendo, o meu olhar perde a força. A medida que envejezco, mi mirada pierde la fuerza. Eu, particularmente, o que eu enxergo de dia, não enxergo à noite. À noite, minha vista já está mais fraca. Particularmente lo que veo durante el día no es lo mismo que veo en la noche, porque en la noche mi visión ya está más débil. Então, meu olhar para o corpo de manhã não é o mesmo olhar para o corpo à noite que meus olhos cansados. Entonces, mi mirada hacia los cuerpos en la mañana no es la misma mirada que tengo en la noche con mis ojos cansados. Que é olhar para o corpo para a cor. Que es la mirada para el cuerpo o para el color. O meu olhar para o corpo e para a cor não é o mesmo olhar de um pintor. Mi mirada hacia cuerpo y color no es la misma mirada que la de un pintor. Ele consegue enxergar muitas cores que eu não enxergo. Él puede visualizar muchos colores que yo no puedo ver. Então, branquitude é uma nomeação. Quando você fala em branquitude, contém o corpo. Corpo é fenótipo. Entonces, blanquitud es una forma de nombrar que está relacionada al cuerpo. Cuando ves el cuerpo, se habla de fenotipo. No conceito raça, leva em consideração o corpo e a representação, e a representação, a história desse corpo. En el concepto raza se toma en consideración el cuerpo y la representación e historia de este cuerpo. E você pode começar com a história pelo nome. Puedes empezar con la historia por el nombre. Porque esse nome é corpo e não, de repente, caneta. ¿Por qué se llama cuerpo y no pluma, por ejemplo? Então,
Por exemplo, nos estudos da branquitude, eu chamo corpo branco de brancura. Por ejemplo, en los estudios de blanquitud, yo llamo cuerpo blanco de blancura, Fenótipo. fenotipo. E chamo branquitude de para além do corpo. Y digo que la blanquitud es más allá del cuerpo. Na branquitude tem o corpo, tem a cor, tem a brancura e tem para além do corpo. En la blanquitud hay el cuerpo y la blancura y el más allá del cuerpo. E, por exemplo, no Brasil, o branco é um não branco comparado ao branco estadunidense. Y por ejemplo, en Brasil, el blanco es no blanco comparado al blanco estadounidense. Vamos falar do mestiço, Vamos a hablar del mestizo, conceito mestiço. el concepto mestizo. Vamos falar de mestiçagem. Vamos a hablar de mestizaje. Vamos considerar a hipótese que o humano surgiu na África. Vamos a considerar la hipótesis de que el humano surgió en África. O humano surgiu na África e teve uma mestiçagem El humano, cultural e biológica. el humano nació en África y tuvo un mestizaje tanto cultural como biológico. Então, todos são mestiços. Entonces todos somos mestizos. O mestiço também tem história. Entonces el mestizo también tiene historia. Então, a questão é a seguinte: a objetividade em ciências humanas para a classificação do humano La objetividad en las ciencias humanas para la clasificación de lo humano, de forma absoluta de forma absoluta, inexiste. inexiste. Es inexistente. Mas com esse objetivo, Pero con este objetivo, a gente vai para o corpo, a vamos al gente vai para a cuerpo, cor, vamos al de color, repente vai para o cabelo, vamos al cabello, mas isso é tudo classificação pero histórica. todo es clasificación histórica. E qual foi a outra questão? ¿Cuál fue la otra cuestión? Eu me alonguei muito, né? Todo bien, el comentario de Rocío, pero quizá también Ah. que Lupita pueda hacer la pregunta. Lupita, tem una questão aqui. Hola. Sí, ok. Pues muchas gracias, doctor Lorenzo, por compartirnos esto de cómo hay racismo institucional en la academia. A mí la verdad es que, híjoles, me llegan un montón de reflexiones que no sé cómo ordenarlas, francamente, porque son varias cosas, porque pues vengo de un pueblo categorizado indígena, me considero náhuatl, no hablo el náhuatl, soy indígena, pero digamos que toda esta forma de cómo nombrarme, como hace ya tiempo lo decía, pues depende mucho de con quiénes estoy, ¿verdad? Y porque como ellos también me nombran a mí. Entonces, bueno, y sin duda me pongo a pensar que ahora que justo con la pandemia se hace más visible esta discriminación y racismo que podemos vivir los que no nos parecemos a los cuerpos blancos o los cuerpos que se sienten, más bien, los cuerpos que se sienten también superiores a otros cuerpos. Y entonces, ahora yo he visto mucho que hay varias personas que de una u otra manera conviví con ellos de cierta manera en los espacios académicos y de momentos se posicionan como ahora ya personas antirracistas, personas, mujeres ecologizantes, algo así, ponen ecofeministas y demás. Y entonces, y luego empiezan, yo tuve, o sea, no solamente yo, dialogando con otras compañeras que también son indígenas y algunas afro, me decían cómo es que a veces los investigadores y principalmente también jóvenes que eran de la ciudad y que se consideraban como diferentes, ¿no? Y superiores, empezaban como otra vez a querer como hasta ser tu amiga, tu amigo, para poder así ir a tu comunidad. Y había una insistencia de llévame a tu comunidad, porque me gustaría conocer, ¿no?
entonces aparentemente eran amistosos, pero en realidad tenían un objetivo, o al menos yo sí lo sentía así, un objetivo de poder llegar aquí para seguir haciendo sus investigaciones. Entonces, bueno, entonces con lo que usted nos expone y con lo que también los compañeros ya y compañeras han externado en sus comentarios, me pongo a pensar cuáles serían esos métodos que nos pudieran dar pistas para también identificar ese tipo de individuos y cómo decir, ¿saben qué? Ya basta, o sea, no se vale, ¿no? Bueno, nada más. Gracias. Obrigada. Obrigado, obrigado. Lourenço, você precisa a tradução de que Não Lupe falou? preciso. Foi a Lupe, né? A Lupe. Sim. A Lupe também está preocupada com a questão metodológica, essa questão do pesquisador branco que faz o objeto do não branco. Lupe también también le preocupa la cuestión de la metodología, que como un investigador blanco trae como objeto lo no blanco. E essa sua produção serve para que eles cresçam profissionalmente e em prestígio. Y esa producción sirve para que las personas blancas crezcan profesionalmente y en prestigio. E se os youtubers negros e negras incomodarem, Si los youtubers negros y negras se molestaran, eles vão tratar de outro assunto. van a tratar de otro tema. Porque os youtubers negros e negras têm sido muito chato com eles, na opinião deles. Porque en la opinión de ellos, los youtubers negros y negras son muy molestos con ellos. Os negros, os povos originais, los negros y los pueblos originarios se recusaram a ser objeto de pesquisa. No quieren ser objetos de pesquisa, se rehusaron a ello. Outros aceitam. Otros sí lo aceptan. E outros dizem basta no momento que quiser ser, como já disse no passado, dirão no futuro. Y otros dicen basta en el momento en que quiera, como ya dijeron en el pasado, lo dirán en el futuro. A questão metodológica. La cuestión metodológica passa pela questão da epistemologia. Pasa por la cuestión de la epistemología. Passa pela questão da ontologia. Pasa por la cuestión de la ontología. E a questão nós temos que estar na universidade. La cuestión es, nosotros tenemos que estar en la universidad. Quem quiser estar. Quien quiera estar. Nem todos querem. No todas las personas lo quieren. Esta vai ser a mudança metodológica. Este va a ser el cambio metodológico. Epistemológica. Epistemológico. E ontológico. Y ontológico. É isto. E nós já estamos fazendo isto e faremos mais. Y ya lo estamos haciendo y vamos a hacer todavía más. Muito obrigado pela pergunta, Lupe. Muchas gracias por la pregunta, Lupe. Gracias. Gracias. Pues creo que tenemos que concluir, tenemos que terminar. ¿Hay algo, doctor Cardoso, que quisiera añadir para cerrar? ¿Alguna idea? Algo que Foi quisiera... prazer estar com vocês. Eu acabei de lançar esse livro no ano passado. Me da mucho gusto estar con ustedes. Este libro lo lancé el año pasado. Ele está em português, mas é minha tese de doutorado, que vocês podem encontrar em PDF. Espero, no próximo ano. Es mi tesis de doctorado, que está en PDF. Espero que el muito. siguiente año, perdón. Pensa que nuestro presidente ahí está. Nós brasileiros não podemos ir para nenhum lugar do mundo, praticamente. Nosotros los brasileños no podemos ir a ningún lado del mundo prácticamente. Então, apesar do nosso presidente, entonces pese a nuestro presidente, quando for possível, irei ao México. Cuando sea posible, iré a México. Para estar com vocês pessoalmente. Para estar con ustedes en persona. Aí faço o lançamento do meu livro aí. Y hago el lanzamiento de mi libro también ahí. Quando for possível, quem sabe, ocorra uma tradução em espanhol. Y cuando sea posible, pues ojalá, quién sabe, haya una traducción al español. Mas antes disso, eu vou tentar lançar um artigo em espanhol para popularizar.
Pero antes de eso voy a intentar publicar un artículo en español para popularizarlo. E agradeço a sinceridade do Dani de dizer que não me conhecia. Tudo bem, nos conhecemos hoje. Y le doy las gracias a Dani por su sinceridad en decir que no me conocía. Todo bien, pero nos conocemos hoy. Prazer conhecê-los. Isso me estimula a continuar. Mucho gusto en conocerlos y conocerlas. Y eso me estimula muchísimo a seguir adelante. O mundo está horrível. El mundo está horrible. Milton Santos dizia isso em 2001. Milton Santos eso lo decía en 2001. 2021. 2021. O mundo está muito mais horrível. El mundo está muchísimo más horrible. Nós faremos um mundo melhor. Nosotros haremos un mundo mejor. Não temos outra opção. No tenemos otra opción. A outra opção é realmente a morte. La otra opción es realmente la muerte. Então, otimismo da vontade e faremos um mundo melhor. Optimismo de la voluntad, haremos un mundo mejor. Uma grande honra e alegria estar com vocês. Es un grande honor y alegría para mí estar con ustedes. Muchísimas gracias, profesor Cardoso. Pues agradezco a todas, a todos y a todes por estar aquí, su presencia, su interés. Y bueno, pues falta lo que falta, ¿no? Hay que seguir y ojalá podamos seguir en la conversación con el profesor Cardoso y seguir pensando e imaginando pues mundos mejores, ¿no? Sí. Muchísimas gracias y les recuerdo que tanto profesores, hoy día si vos hay que interpretar esto, tanto profesores como asistentes tienen acceso a todos los materiales, grabaciones, lecturas y comentarios del chat y es importante que hagan uso de eso y los consulten. Ya. Ok, para Lorenzo, ya sabe que... Aqui as pessoas do curso têm acesso a todos os documentos, a todas as gravações de vídeos, a todos os chats, para consultar depois. Se você quer ver outra sessão, Lorenzo, você pode acessar todo. Você pode também ter acesso a elas. Muchas gracias y hasta la próxima. Nos vemos la siguiente semana. Hasta luego. Gracias, Tchau, Lorenzo. Tchau, graças. Tchau. Chao. Obrigada. Muchas gracias. Sí, gracias. Gracias, Lorenzo. Muchas gracias. Estuvo muy bien. Foi um prazer, foi um prazer. Sí. Aquí en México estamos como en otro... hay mucha resistencia, como en muchos lugares de América Latina, hay mucha resistencia para hablar de racismo, ¿no? Entonces, Gisela, tinha sí. quantos estudantes? Quem eram as pessoas que estavam participando? 23, 23 pero pessoas. algunos salieron, sí. Sim. São da sua disciplina. Son de otros diferentes estados de la República de México. Eu acho que ainda está gravando, hein? Acho que ainda tá gravando. É melhor desgravar. Sí, sí, pero el intérprete no transcribe esto. Son diferentes, son personas latinas. Algunas están en Inglaterra, por ejemplo. Qué interesante. Y personas en Estados Unidos. Hay profesoras que están como en Chicano Studies, en universidad como Nuevo México. Y hay periodistas de otros estados de la República de México. Maravilha. Gisela, foi um prazer, né? Estou à sua disposição. Espero que no próximo ano, ou daqui a 2 anos, próximo ano, com certeza, não é possível, eu possa dar uma passada por aí, que eu estarei em pós-doc, ou eu vou dar uma circulada assim que possível. Perfecto. Sí, será un placer conocerle, claro. Até mais. Tchau, tchau. Agradeço. Tchau, muchas gracias. Tchau. Obrigada. Obrigado.